Oke teman-teman, jumpa lagi dengan saya, dengan Kilesang Camp. Di camping kali ini saya akan camping di pinggir sungai. Dan di pinggir sungai ini kebetulan ada pohon yang sudah mati, tapi pohon ini masih berdiri dengan tegak. Kayaknya cocok sekali di sini buat bikin shelter untuk malam ini. Dan sekarang saya akan langsung memulainya, dikarenakan barusan perjalanan saya yang cukup lumayan lama untuk sampai ke tempat ini.
Mari ngopi teman-teman. Guys, mari makan teman-teman.
Oke teman-teman, video kali ini cukup sampai di sini. Bila kalian suka dengan video Kilesangkem, nantikan video selanjutnya. Terima kasih sudah menonton sampai akhir.